Nabi Muhammad di ateh langik nan katujuah, di Sidratil Muntaha. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa." Begitu indahnya surat An-Najmi ini. Malaikat Jibril memperlihatkan wajahnya yang asli kali yang keduanya. Di mana? Ketika Mi'raj. Di mana? Di Sidratul Muntaha. Dikabarkan oleh Allah, di samping Sidratul Muntaha itu terletak sorga tempat tinggal. Artinya apa? Orang yang khusyuk salat, orang yang benar-benar menyembah Allah, ya kan? Maka dia bersimpuh menyembah Allah dengan khusyuk, ndak ada tempat baginya kecuali sorga yang di samping Sidratul. Ambo ulang salam baliak, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Kareh aminnyo. Amin. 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 Semoga kita semua jamaah yang hadir di Masjid Mukminin ini, Allah reda hendaknya memasukkan kita ke sorga. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Mukminin, Kelurahan Pamenang, Kabupaten Merangin, juga Kecamatan Pamenang. Dan kito, ambo khusus pribadi, lah mandapek suatu sejarah yang ditarangkan oleh ketua adat dari anak kamanakan kito di siko, baa mangko diagiah namo Pamenang. Walaupun talingo ambo pakak sabalah, tapi ambo bisa mambedakan antaro pemenang dengan pamenang. Mudah-mudahan galeh baliau ko ambo jua lo di tampek lain bisuak. Amin. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Mungkin umua kami sairiang. Bara, Pak? Bara umua, Pak? Hah? 70. Ah, tuo ambo 2 tahun dari beliau. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Tapi pasti mati jo, caliaklah. Ya kan? Kok indak siang mati, malam, kok indak di jalan raya, di musajik, kok indak di musajik, di tambang ameh. Tatimbun badan di dalam tu. Dek mancari ameh. Dapek pinjaik, ilang kapak. Ha, itulah. Ah, kenapa manusia ada begitu? Manusia itu diberi nafsu oleh Allah. Dia ingin memiliki, dia ingin punya, dia ingin mendapatkan, ya kan? Dia ingin mengumpulkan. Kalau ndak diberi pula manusia ini nafsu, nagari ko ndak ka maju-maju doh, Pak. Dahulu alun ado manusia, malaikat se adonyo. Ndak maju-maju nagari ko doh, rimbo se. Malaikat ko ndak ado nafsu. Ya kan? Ambo lah bara tahun mancaliak satiok awak pilkada, pemilu, ndak ado malaikat ko sato mambuek baliho doh. Ya kan? Ndak ado. Ndak ingin jadi bupati, ndak ingin jadi gubernur. Ha. Jadi, untuang pulo kito manusia ko diagiah nafsu dek Allah, nagari ko tambah maju. Yang kita ingat, jangan sampai hawa nafsu tidak terkendali. Kalau tidak terkendali, manusia lebih sesat dari binatang. Kalau terkendali, manusia lebih hebat dari malaikat. Contoh, awak mangaji a malam kini? Isra Mi'raj. Sampai di ma malaikat Jibril maanta Nabi? Tu ayatnyo dibaco dek anak ambo tadi, qari awak tadi. Ya kan? Apak-apak nan datang kini ko, ado nan pandai mangaji sarupo inyo tadi? Lai. Kadang-kadang awak mangaji ko harus didukuang suaro, Pak. Baraja na awak tajwid, qiraat, tapi suaro ndak mandukuang, ndak bisa doh. Suaro samo jo itiak jantan bakau ka diangkek tu. Urek lihia tagang. Baa ka malagu kan? Tapi kalau sarupo inyo tadi, napasnyo panjang, ya kan? Qiraatnyo tapek, tajwidnyo batua, suaronyo rancak. Namun demikian, kita jangan bosan membaca Al-Quran. Nan ambo rahmati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan kanak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Itulah baliau pagawai adat jo pagawai sarak, atau niniak mamak. Niniak mamak tu baanyo, Pak Ustaz, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Jadi, niniak mamak tu indak panjua tanah. Kalau panjua tanah tu inyiak ngangak namonyo. Ya kan? Labiah-labiah kalau nyo jua tanah tu ka Cino. Cino sabara sini kecek balinyo, nyo bali mah, Pak. Ya kan? Ha. Kito doakan niniak mamak di Pamenang istiqamah. Kemudian nan kito muliakan alim ulama, pagawai sarak. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Baliaulah pembimbing anak-anak kito di pesantren, anak-anak kito di panti asuhan, anak-anak kito di rumah tahfiz, yang semuanya cikal bakal untuk menjadi ulama pengganti beliau. Nah, supaya ulama ini jangan terputus, anak-anakku, bapak muda, ibu muda, Kalau berumur 50 tahun ke bawah, tu anak ambo tu. Tapi kini lah ado lo anaknyo tu. Iyo nan ka masuak, anu lah, ka masuak SMP, SMA. Ambo malah dek capek barumah tanggo dulu, umua 49 ambo lah baminantu. Iya kan? Jadi nan mudo-mudo ko, kalau lah karajo, jan banyak piliah nah. Babini se lai. Ado nan mangecek, "Ambo ka mancari wanita yang sempurna, Ustaz." Indak ka basuo kalau itu ditunggu wanita yang sempurna, kita ndak akan dapat bini sampai mati. Babini tu ndak mancari wanita yang sempurna, tapi menutupi kekurangan wanita yang kita nikahi. Menutupi kekurangan wanita yang kita nikahi. Labiah-labiah kalau rancak, Pak, di mudiak, padusi rancak tu kalau itu dicari ka bini awak, payah. Bab itu, ciri-ciri urang rancak di mudiak, di Sumatera Barat, partamo, pipinyo pauah di layang. A baa payuah di layang tu sampai kini ndak tahu ambo baa bantuaknyo tu. Daguaknyo labah tagantuang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, rambuiknyo panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pingguanyo ndak buliah dikecekan. Ha, itu. Kalau itu urang padusi nan kito cari ka bini awak, ndak ka babini awak sampai mati tu. Nyo ado se kurangnyo. Iya kan? Nah, ibu, ndak ado nan sempurna. Jadi bagaimana, Pak Ustaz, kalau sudah seimbang jo bantuak awak lah tu? Nah, ya kan? Misalnyo, kan bisa dicaliak bantuak awak di kaco kan? Ah, caliak bantuak awak tu, tu nyo adoan calon urang ka awak. Iya kan, lah saimbang lah tu. Kalau rancak na bini dari awak nak bujang, nyo keceknyo pelet urang. Iko paja ko bantuak kaleru, bini rancak lo kecek. Kalau buruak na dari awak, malu awak mambawa baralek. Ya kan? Disuruah tu nyo bajalan di lakang. Tu kan? Nyo buruak na dari awak. Ah, saimbang lah tu. Yang kami hormati Bundo Kanduang, Mandeh Rubiah, nan mamasakkan kami siang malam. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Iyo bana santiang ibu-ibu ko masak, Pak. Tadi ambo makan jo sayua pucuak katu. Indak tangguang lamaknyo doh, Pak. Ha, tu. Atu kapandaian ibu-ibu. Iya kan? Ibu-ibu ko sayang jo awak, Pak. A nan ka lamak nyo buekan. Tapi kok dapek apak kicuah nyo taruih, nyo agiah apak tubo mancik, lansuang apak mati tu. Ya kan? Ah, mako ibu-ibu ko jan ditipunyo, sayanginyo, pujinyo. Ha. Kalau asin sambanyo, jan dikecekan. Ya kan? Ditambah se jo aia angek putiah. Ya kan? Bam ko tambah dah. Ikan dak ado bali nak anu, nak angek kuah. Jan dikecekan asin. Ibo atinyo. Ya kan? Nabi co itu dulu, Pak. Ndak ado nyo mancacek makanan. Mudah-mudahan ibu-ibu kito ko sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Kito doakan ibu-ibu ko semuanya berhasil mendidik anak gadisnya, anak perawannya menjadi wanita salehah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, sehat semua? Lah barakali kito tabligh akbar mambaco sejarah Isra Mi'raj ko. Salamo ko lah barakali. Lai ado bacatat? Ha. Kalau manuruik ambo, kalau itu jo kaji diulang malam kini, ibaraik tabu, lah dicancang dek buya-buya, dek kiai-kiai, kaji Isra Mi'raj ko, ibaraik tabu dari pangka sampai ka ujuang, lah diuraikan. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo malam ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tapi batanyo ambo ciek, buliah? Walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang. Kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Oh, ujuang. Sapakat awak? Jadi, kok lah taujuang na tabu malam kini, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo nyo. Apang ujuang tabu nan ka kito tanam? Ambo ingin mancuritokan Nabi Muhammad tadi disabuik dek Pak Camat manarimo salat di ateh langik. Yo. Ambo ingin mancuritokan Nabi Musa manarimo salat di ma? Ha. Nabi Musa di ateh bukik. Iko nan ingin ambo curitoan. Intinyo salat yo. Lai ndak baa? Kalau ndak suai, Pak, pulang lah lai, lalok lah lai. Ya, itu sajolah yo. Nah, Bapak Ibu yang terhormat, Nabi Musa ko sukunyo Israel, ndak Melayu doh. Ah, sukunyo Israel. Kampuangnyo di ma? Di Mesir. Indak di Bangko doh, indak di Sungai Mano, indak di Sungai Pinang. Ya kan? Indak di Pamenang kampuangnyo. Jadi Nabi ko kok batanyo urang, ado Nabi urang Merangin nyo? Indak. Ya kan? Nabi itu sekitar Timur Tengah sajo. Ado nan Yaman, ado nan Palestina, ado nan Mesir, ado nan Arab. Sinan ditakdirkan oleh Allah, Nabi nan harus kito katahui kan 25. Ah, itu ndak ado nan urang awak tu, urang Arab sajo. Nabi Musa ini, Pak, ketika dia lahir, itu raja yang berkuasa itu namanya Fir'aun. Fir'aun itu bukan nama orang, Pak, tapi nama dinasti. Berapa lamanya dinasti Fir'aun itu berkuasa? 3000 tahun. Ada Fir'aun itu yang laki-laki, ada yang perempuan. Ah, Fir'aun yang bertemu dengan Nabi Musa, namanya Meetah. Gelarnya Ramses II. Tapi panggilannya dalam Quran tetap Fir'aun. Itu dia. Jadi Fir'aun ini pernah bermimpi. Ah, mimpinyo, tibo-tibo nyo dikalahan dek anak muda, maka kekuasaannyo ilang. Pailah nyo ka tukang tanuang. Nah. Iya kan? Padahal di dalam Al-Quran batanuang ko ndak buliah. Tu doso gadang. Di kalau ado istri apak ilang, jan ditanuang, cari se ciek lai. Padia se lah nan ilang tu. Nyo larian di urang tu, ah, ilangnyo. Ah, jan dicari jo, apo lai bacakak lo jo urang tu. Dicari se gantinyo. Jan ditanuang. Ditanuang badoso, Pak. Iya kan? Nah. Karano urang batanuang ko, Pak, menjadikan jin sebagai temannya untuk menyampaikan hasratnya. Jin itu sebaik-baik jin, Pak, dia iri dengan kita. Kenapa? Jin tidak dipercaya oleh Allah jadi khalifah. Nan dipicayo jadi khalifah tu manusia. Mako jin tu bia elok na, Pak, nyo pasti iri jo awak. Mangko jan bakawan jo jin. Ya kan? Kaum muslimin, a nan ketek tukang tanuang, ya kan? Tukang tanuang ko kadang-kadang pandapeknyo tu dibanaan dek Allah, Pak. Akan datang nanti seorang anak laki-laki, setelah dewasa, dia akan mengalahkanmu. Baa jalan kaluanyo, satiok anak laki-laki lahia, bunuah, cek. Kan paraturan nan ka lamak di paruiknyo sajo tu, Pak. Iya kan? Nan ka mangalahannyo tu sorangnyo. Tapi untuak antisipasinyo, satiok anak laki-laki lahia dibunuah. Orang ndak ada yang berani menantang. Begitu hebatnya kekuasaan Meetah Ramses II alias Fir'aun yang bertemu dengan Nabi Musa itu. Ado seorang perempuan, baliau tu adolah ibu Nabi Musa. Nyo lah punyo anak gadih, namonyo Maryam. A katonyo, "Ambo ingin lo punyo anak untuak adiak kau, tapi laki-laki. Tapi ambo takuik, kalau laki-laki, pasti dibunuah oleh Fir'aun." Ya kan? Karena Nabi Musa ini sudah direncanakan oleh Allah jadi rasul, lai bisa tabunuah? Indak. Rasul tu harus dewasa, ndak anak kecil. Ah, bagaimana cara Allah memelihara Nabi Musa ini agar tidak terbunuh? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kutikonyo lah lahia, babisiaklah Allah ka induaknyo. A kato Allah, "Anyuikanlah anak engkau tu ka dalam batang aia Sungai Nil ko. Jan maraso cameh, jan maraso takuik. Baiko anak ko ambo baliakan baliak ka engkau dalam waktu yang sebentar ini. Dia akan menyusu denganmu, dan anakmu itu ndak akan dibunuh oleh Fir'aun." Ya kan? Karena yang mengilhamkan itu Allah, maka ibu Nabi Musa imannya sangat tinggi, nyo anyuikan. Kalau manuruik logika, Pak, dianyuikan aia ka Sungai Nil atau ka sungai a namo siko? Aianyo lah karuah lo tu. Ah, dianyuikan lai ka salamaiknyo? Ndak. Tapi karano Allah nan manyuruah, Allah nan mamaliaro. Indak sampai ge anak tu jauah-jauah anyuiknyo doh, Pak. Nyo manuju ka tapi tu. Ndak talok di aia maanyuik ka bawah tu. Ka ma nyo? Manuju ka istana Fir'aun. Ya kan? Bini Fir'aun ko sadang mandi di tapian. Nampak dek nyo peti tadi. Dielo peti ko ka tapi. Dibukak tutuiknyo. Alhamdulillah, kita dapat anak ini. Kita sudah lama menikah, belum dapat anak. Nyo gendong anak ko. Baitu nyo gendong, sehat kada-kadanyo sadonyo. Nyo dek kudis ketek. Ah, baitu nyo gendong Nabi Musa, sehat kudisnyo. Itu namonyo irhas. Keajaiban yang diberikan oleh Allah kepada Nabi ketika beliau bayi. Ah, nyo kateh, nyo imbau abangnyo sakali. "Dafir," cek. "Oh, Dafir," cek. "Iyo," kecek Dafir ko. Ndak Firdaus doh, Firaun. Iya kan? "Awak dapek anak di batang aia, Dafir," cek. Ah, kecek Dafir ko, "Laki-laki atau tino?" "Laki-laki," kecek bininyo. "Bunuah," cek. Lansuang Fir'aun ko masuak ka dalam kamar kerjanyo, nyo ambiak padang nan paliang tajam. Ya kan? "Po anak tu dibunuah," cek. "Dafir," kecek bininyo, "awak lah lamo nikah ndak dapek anak. Kini dapek anak manga dibunuah. Kok dapek anak padusi ibaraik cincin jari manih pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam sidingin tampa di kapalo. Guno samkandih kito ladangkan, ka ganti ka ladang lado, guno nak gadih kito gadangkan, ka pambantu badan kok tuo. Kok dapek anak laki-laki ibaraik cincin di kalingkiang, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak laki-laki digadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo," cek. Manga dibunuah Dafir? Pandai lo bininyo tu papatah Minang, Pak. Kito mambuek paraturan baitu, anak urang lah banyak dibunuah, di awak dipaliaro anak laki-laki, kanai awak, cek Fir'aun. Ambo manyarah se ka Dafir. Bab itu, Dafir rajo ndak ka bisa manarimo saran ambo. Bunuahlah, cek. Bunuahlah, cek. Tapi caraian ambo ari kini detik ko juo, cek. Mandanga ka carai tu, Pak, indak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo, manggigia sarupo urang kadinginan. Bab itu, Ibu Asiah tu ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Ko bara banyak induak-induak ko, ndak ado nan sarancak itu doh. Iya kan? Ha. Manga mintak carai nah, Diak, ndak sampai ka sinan di Uda doh, Diak. Kok indak bunuah, indak, malah kito paliarolah anak ko. Apa pelajaran yang bisa kita dapat di sini, Pak? Bahwa yang berkuasa bukan raja. Yang berkuasa bukan manusia. Yang berkuasa adalah Allah. Anak urang nan tak ka jadi nabi, lah ribuan dibunuah dek Fir'aun. Nan ka jadi nabi, nan ka mangalahan inyo nanti, nyo paliaro. Jadi Nabi Musa itu ayah angkeknyo Fir'aun. A sia nan bakuaso sabananyo? Allah, Pak. Jadi apak kok dapek jadi rajo nanti, bia di Jambi, bia di Merangin, jan kagadang-gadangan. Lai tadanga dek apak tu? Iko ndak elok jadi rajo doh, urang ka dilanyau sajo tu. Iya kan? Awak mamiliah rajo ko kadang-kadang manyasa awak. Samo jo manulak oto rusak awak. Ditulak basamo-samo tu, alah iduik masinnyo, awaknyo tingga sajo. Mudah-mudahan Rajo Merangin tapiliah ndak co itu. Amin. Kito doakan beliau anak mudo bekerja dengan baik. Membangun Merangin lebih baik dari masa-masa yang lalu. Kalau dapek jalan ka Sungai Pinang nan ambo tampuah patang, cameh patah pinggang ambo lai. Balubang sadonyo. Ha, dipaelok jalan tu baliak. Ya kan? Kutiko Nabi Musa ko baraja tagak, Pak. Anak-anak ko kan baraja duduak, baraja marangkak, baraja maelo paruik, kan itu. Kalau kini dek ado alatnyo dibuek urang, ndak ado anak marangkak tu lai doh. Baitu lagak gadangnyo masuak se ka dalam apo tu. Hanyo lah pandai se bailo sorangnyo baroda mah. Itu moderennyo nagari kini. Maso awak dulu ndak. Jolongnyo lah barari, baraja galak. Sudah tu maereang, sudah maereang manungkuik, sudah manungkuik maelo paruik, sudah tu duduak, sudah tu marangkak, baru baraja tagak. Ah, tagak tu jatuah-jatuah tu. Ah, sudah tu lah pandai tagak, lagak tagok, babarapo bulan kamudian, malangkah ciek-ciek. Satiok malangkah jatuah. Ah, co itu apak dulu mah. Ah, kini apak lah jadi lurah, ya kan? Kana maso itu tu. Apak lah jadi camat, kutiko ketek mode itu tu mah. Ndak ado tanago, ndak ado kekuatan. Sekarang dikasih oleh Allah pangkat. Gunakanlah pangkat dan kedudukan itu untuk membela rakyat banyak. Jan camat jo lurah ko mananyo pajak ka pajak se. Iya kan? Ha. Baa camat jo lurah ko bisa mambawa bantuan untuak, iko di ma bapidato pajak. Ha, siko nan lain ndak. Alhamdulillah. Mudah-mudahan anak ambo nan jadi camat, adiak ambo nan jadi lurah, diberi kesehatan dek Allah. Amin. Ambo kamari marewai se mangaji ko. Ya kan? Nah, ko indak iduik suasana kan? Jadi, kutiko Nabi Musa ko baraja tagak, jangguik Fir'aun ko panjang. Basipaciknyo ka jangguik ko. Tacabuik badarah. Tapakiak Fir'aun ko. "Anak kurang aja, mayo den dabiah jo ang." Nyo ambiak pisau lai. Ah, kecek bininyo, "Dafir, Anak ketek kan ndak baraka, lah mudahnyo dapir, jan dapir marabo se. Ambiak kue sapiriang, ambiak api sapiriang. Abih ko nan ma nan ka nyo ambiak? Sabananyo Nabi Musa ko ingin maambiak kue, Pak. Anyo kisan tangannyo dek malaikat ka api. Lansuang nyo bao ka muncuang, tabakalah lidahnyo. Atu mangko Nabi Musa ko lidahnyo agak kelu. Maka dia diduai oleh Allah dengan adiknya Nabi Harun. Nabi Musa menerima wahyu, Nabi Harun mendakwahkan. Ah, Nabi Musa ko dek lidahnyo kurang tapek ko mangecek, satiok ka mangecek nyo mandoa. Ado doanyo dalam surek Taha, sadonyo awak dapek doa tu mah. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Jadi, bapak-bapak, doa itulah nan ka dibaco, Pak. Itu doa tu ado dalam Quran, kini jadi ayat. Jan doa-doa barupo pantun. Ambo dulu ado urang gaek, nyo bapondok-pondok di tangah sawah. "Yuang, ang acok barajalan malam, yo?" "Iyo, Pak." "Aden tunjuakan ang doa bajalan malam, yo?" "Ah, doanyo, Pak." "Anjiang itam manyalak itam, manyalak antu paburu. Anjak sakalian setan, ambo ka lalu dahulu." Dahulu picayo ambo tu. Lah dapek ayat Quran ambo, dah picayo. Pi sayangnyo apal jo dek ambo sampai kini. Jadi, kalau awak ka bajalan, minta perlindungan dengan Allah. Sebaiknya kita baca tiga qulhu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nah. Ya kan? Jadi, kecek Fir'aun lai, "Anak bodoh anak ko mah. Roti disuruah makan, nyo ambiak api. Bawa anak ko ka lakang, anak bodoh." Ah, dibaolah Nabi Musa ko ka lakang. Lamo-lamo tu nyo gadang-gadang jo. Urang ka jadi nabi tu cadiak, Pak. Ndak mungkin urang ka jadi nabi tu urang bodoh. Jadi, baru dia berumur 12 tahun, nampak dinyo urang-urang di istana tu, bitu-bitu ka tonggak paga, tonggak paga tu patuang, patuang tu foto Fir'aun. Ah, bitu-bitu. Manga urang ko mintak-mintak hormat ka patuang? Ambo runtuahi patuang ko, cek Nabi Musa. Nyo kabekan tali ka patuang tu, ka tonggak paga tu, tu nyo elo jo kudo. Tangga-tangga sadonyo. Nyo imbon dek urang ka Fir'aun. "Pak Fir," iyo. "Iko foto-foto patuang apak nyo tanggai dek Musa sadonyo." "Ah, biasolah, nyo anak bodoh tu mah, paja ndak baraka tu." Anak bodoh jo ceknyo. Iyo kan? Beko dipelok se baliak, pitih awak banyak. Ah, itu Allah mamaliaro Nabi, Pak. Nyo keceknyo di ayah angkeknyo anak, lah sakiro cukuik umuanyo ka jadi rasul. Ya kan? Suatu kali terjadi pertengkaran, lanjut dengan perkelahian. Siapa? Suku Israel dengan keponaan Fir'aun. Ya kan? Nabi Musa ini karena sukunya Israel, dia bukan ingin memenangkan sukunya, tapi mendamaikan. Kalau kalian bacakak jo mode ko, ndak ado nan ka manang doh, ko indak mati ciek iduik. Jan bacakak jo, kato Nabi Musa. Dek inyo maraso kamanakan rajo, nyo dongkak Nabi Musa ko. Ya kan? Nabi Musa ko badannyo kekar, Pak, samo jo Arnold Schwarzenegger, jo Sylvester Stallone, jo Eddie Ray. Badannyo basagi-sagi, nyo pandai silek ongkok. Ya kan? Nyo mundur se ka balakang saketek tu, Pak. Lapeh pukulan tu. Urang nan mamukul ko dek emosi, nyo pukul lo ciek. Manggelek Nabi Musa ka kida tu. Cia, cia. Lapeh lo pukulan ka siko. Nyo dongkak tabang di urang tu. Nyo nantian jo lutuiknyo. Tibo di paruik ko. Ndak kalua angok tu. Mati. Mati urang tu kanai lutuik Nabi Musa. Ah, kato Nabi Musa, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Allah, ambo lah maniayo diri ambo. Ambo ndak baniaik mambunuah urang ko doh Allah, tapi ambo ingin jadi penengah. Tapi ambo nyo dongkak, ambo ndak mambaleh doh, cuma ambo nanti se paruiknyo jo lutuik. Kabatulan nyo mati, ya Allah, ampunkan ambo. A kecek Allah, faghafara lahu, ambo labiah tahu. Engkau ndak sangajo doh, faghafara lahu, ambo agiah ampun engkau. Innallaha ghafurur rahim. Mancaliak mayik kamanakan Fir'aun ko telah tergeletak, dak bernyawa lagi, diimbau urang lah ka Fir'aun. "Pak Fir, apak keceknyo si Musa tu anak bodoh, itu kamanakan apak lah mati ni. Caliaklah, cek." Pai Fir'aun manyaksikan sinan, kironyo iyo lah maningga, paruiknyo ko maijau, Pak. Biso rupo lutuik Nabi Musa ko. Maijau, sarupo urang sakik jantuang. Ya kan? Nyo parentahan di Fir'aun, tangkap hidup-hidup tanpa diadili, bunuh. Jadilah Nabi Musa buron untuk dibunuh. Tapi, Pak, ado jo urang nan sayang ka Nabi Musa. "Musa, larilah dari sini. Ini tempat lari yang dekat. Memotong." Ya kan? Mengambil jalan pintas. Jan dituruikan Google, nyo antaan awak ka parak karambi aja. Google ko kan itu, Pak. Nyo tunjuakan jalan nan dakek, pi ka dalam parak sawit awak nyo bawa. Ya kan? Ah, tu Google ko. Jadi, kalau ndak batua Google lai, batanyo awak ka Google iduik, ka urang nan ado sinan, jan dituruinnyo Google di HP ko. Wa jaa rajulun min aqsal Madinah. Datanglah seorang laki-laki dari kota. Innal mala, sesungguhnya Raja Musa, ayyaqtuluka, menyuruh tangkap engkau untuk dibunuh. Larilah engkau dari siko. Iyo, Pak, iyo. Itu lo hebatnyo Nabi ko, Pak. Baitu nyo lari, nyo ndak lupo maminta perlindungan ka Allah. "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Oh Allah, linduangilah ambo dari urang nan ka maniayo ambo, cek. Dek nyo mudo Nabi Musa ko, Pak, ndak ado panek, ndak balari panjang sajo. Tibonyo di negara lain. Bukan di kota lain, Pak. Lapeh dari Bangko Sarolangun. Kan itu? Itu ciek Jambi jo namo mah. Iko dari Mesir tibo di Madian. Madian itu sudah negara lain. Bukan Fir'aun yang berkuasa sana. Ah, tibo Nabi Musa sinan, bara kancang larinyo. Iya kan? Nampak dinyo urang barabuik-rabuik maambiak aia jo embe. Nampak lo dinyo anak gadih baduo, alunnyo dapek aia lah 2 jam. Timbul hasratnyo nak manolong. Nyo dakek anak gadih tu. "Diak, uda lah lamo tagak siko, adinda ndak dapek aia. Ba mangko ndak mambana ka urang banyak tu? Kami kan padusi, Bang. Ayah kami syaikhun kabir, orang tua yang dimuliakan di sini. Kalau kami sebagai orang perempuan, anak gadis perawan lagi, rebutan dengan anak-anak muda yang laki-laki, nanti kami jadi buah bibir dan sebutan, malu ayah kami. Biarlah kami sabar se, Bang." Ha, lansuang Nabi Musa mangecek dalam atinyo, "Ya Allah, iko anak gadih, anak gadih elok, mamaliaro kehormatan inyo. Kok dapek ambo bini, ya Allah, nan sarupo iko lah." Padonyo dalam buron mah, andak luponyo mambayangan bini tu. Ko kalian lah karajo indak jo bini. Ya kan? "Biarlah abang tolong yo, Diak." Rupo mangko taambek-ambek urang maambiak aia ko saketek dapek, tutuik sumua tu saketek se tasingkok. Urang rami ndak talok maangkek. Ah, Nabi Musa ko nyo ambiak napas, nyo badannyo kekar. Ya kan? Tabukak tutuik sumua tu dinyo. Ya kan? Lah banyak urang dapek aia. Nyo tolong anak gadih tu. Nyo minuman ka kambiangnyo, nyo puo gubalo kambiang. Sudah minuman kambiang, nyo ambiak Nabi Musa lai. Koko balai, ko ambo bawo pulang, Bang. Ya kan? Nabi Musa ko sadang lapa mah, Pak. Sajauah tu lari, ya. Ndak ado makanan. Ya kan? Anak gadih tadi antah malu, antah lupo, ndak lo nyo batarimo kasih doh. Nyo pai se lai. Ndak ado tarimo kasih ka Nabi. Nabi Musa ko lupo lo batanyo. Kok batanyo kan ndak baa tu doh. Di ma ampera 10 ribu siko, Diak? Ya kan? Ha. Kok Musa nan kini dapek manolong urang, wah, panjang tanyonyo. Di ma tingga, Diak, bara nomor HP, buliah awak chat? Ha, ya kan? Ha, tu kalau Musa nan kini. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, karena anak gadis tadi ditolong, jadwal pulangnya lebih cepat. Batanyo ayahnyo, kiro ayahnyo ko ndak sembarang urang doh, Pak. Siapa? Nabi Su'aib. Maka urutan Nabi itu setelah Su'aib, Musa. Bang ko capek tibo di rumah, Nak. Ado anak bujang tadi, Yah, nampaknyo ndak urang Merangin ko nyo doh. Tah di ma kampuangnyo, elok anak tu, Yah. Nyo ambiakan kami aia, cek. Tapi kami lupo batarimo kasih ka inyo, Yah. Berangnyo, indak. Nyo ndak ado berang doh, Yah. Nyo mandoa di bawah batang kayu. Mukonyo pucek, Yah. Ah, Nabi Su'aib lah tahu dari Allah tu, Pak. Baso itu calon nabi. Dek Nabi Su'aib tahu baso itu calon nabi, nyo izinkan anaknyo. Ya kan? Nak, japuiknyo pilah. Kito jamunyo makan di rumah, pasti anak tu anak elok. Malu anak gadihnyo ko, pailah, ndak baa doh, kan lah izin ayah. Ya kan? Faja'at ihdahuma, maka datanglah salah satu dari anak gadis tadi menemui Nabi Musa. Nabi Musa ko mambalakang, anak gadih ko datang dari sinan. Tu ndak nampak dinyo doh. Ka diimbau, namonyo ndak tantu. Ha. Kalau ambo, ambo bituan sajo tu, Mak. Ya kan? Dek anak gadih ko, nyo sogoson se, anunyo, sendalnyo. Tu babunyi-bunyi dikasiak, mancaliak Nabi Musa ka lakang. "Diak, kalau mato abang ndak salah, adiak kan nan maambiak aia tadi?" "Iyo." "Manga kamari?" "Ari lah malam, adiak gadih, ambo bujang, salah cando dipandang urang." Ya kan? Ah, itu calon nabi ko, Pak. Kalau anak mudo kini tu, ko kijang tauik ko, cek. Ya kan? Tingga ado abih sajo ko, cek. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Ah, kato anak gadih tadi, "Inna abi yad'uka liyajziyaka ma saqaita lana." Saya ke sini sudah izin abi saya. Abi saya ngundang abang pulang untuk kita makan bersama. Abang kelaparan kan? Ya Allah, sadang lapa diundang bamakan. Mungkin karano ambo manolong tadi, ya Allah, capek Engkau baleh. Ya kan? Acu itu, Pak. Jadi, ikhlas-ikhlaslah kalau manolong. Ya kan? Baiak-baiak kalau maagiah. Jan marok mintak baleh, nan ka mambaleh Allah. Ya kan? Ah, jalan. Ruponyo angin kancang. Diangkeklah dek angin kain anak tu. Nampak batihnyo. Lansuang Nabi Musa mokok mato tu. Ah, itu urang ka jadi nabi tu. Kalau Musa nan kini nyo gadang mato mancaliak tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Diak, bialah Uda dahulu bajalan. Ndak rancak padusi di muko laki-laki doh. Nampak auratnyo. Ah, Nabi Musa di muko lai. Tibo di rumah, Nabi Su'aib ketawa. "La takhaf, jangan cemas, Nak. Najauta, engkau terlindung di sini. Ini bukan kekuasaan Fir'aun lagi, tapi kekuasaan Allah yang dipercayakan kepada saya." Ya kan? Lansuang Nabi Su'aib ko manyuruahnyo makan. Bapantun Nabi Su'aib ko jo bahaso Madian, Ndak dapek dek ambo. Iya kan? Kito pindah se ka bahaso Minang. Lai ndak baa? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taidang, abihan samba kasadonyo. Nabi Musa ko dek sadang lapanyo lah baitu sajo. Samanjak ambo makan pucuak katu tadi. Nyo jawek pantun Nabi Su'aib ko pendek se. Jo bahaso Mesir, ndak lo dapek dek ambo. Kito pindahan ka bahaso Minang. Dari Pitalah ka Tatipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Oh. Makanlah kue tu, Pak. Ibu-ibu awak lah payah mambuek. Ya kan? Lah sudah makan Nabi Musa tu, lah sindaonyo ka ateh ka bawah. Ya kan? Tu nyo tamanuang. Nabi Su'aib ko tantu tahu dari Allah. Nak, pasanang se ati siko. Lai pandai bakobun? Lai, Pak. Ah, tolong Apak mamaliaro kobun kurma. Lai pandai gubalo kambiang? Ah, lai, Pak. Sambia gubalo kambiang. Ya kan? Kaum muslimin lah arok Nabi Musa ko tantu kok lai dapek gaji. Awak buron. Kironyo ndak nyo agiah gaji dek Nabi Su'aib, kalau makan se duo kali saharinyo. Ya kan? Ndak ado dapek pitih. Ya kan? Lah sampai 5 tahun Nabi Musa co itu. Indak inyo nan manuntuik doh, anak gadih Nabi Su'aib tadi. Yah, kito maangkek pagawai tetap ko, yah, kan kriterianyo duo. Qawiyul amin. Qawi itu produktif, rajin. Amin jujur. Dalam diri Kak Musa ko, salamo 5 tahun ko ambo caliak, yah, ado nan duo tu. Inyo rajin, produktif, inyo jujur. Ndak banyak manuntut. Yah, angkeklah nyo jadi pagawai tetap lah, yah. Ibo awak, bayia gajinyo lai. Iya kan? Ah, galak Nabi Su'aib ko, ba mangko galak, yah. Sadang inyo ndak ado manuntuik doh. Kamu pula yang manuntut. Ayah tahu, nak, engkau kanai ati ka inyo, yo. Iya kan? Lari anak ko ka dapua, malunyo. Sabananyo atinyo iyo kanai lah ka Nabi Musa tu elok mah. Tibo di dapuanyo lah bitu sajo. Ya kan? Nyo turuik di Nabi Su'aib, nyo pacikan bahu anaknyo tu. "Nak, sabar ya, Nak. Saya menguji Musa ini, ternyata dia lulus. Bukan untuk jadi pegawai sajo ambo angkeknyo doh, Nak. Akan saya ambil dia jadi mantuku untuk suamimu." Oh, merah, antaro merah jo pucek muko anak ko. Ya kan? Atinyo lah di dalam ruponyo. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, bisuak lansuang nyo sampaian dek Nabi Su'aib ka Nabi Musa. Ah, kato Nabi Su'aib, "Inni uridu an unkihaka." Saya akan menikahkan engkau dengan anak saya. Takajuik Nabi Musa. Ndak mungkin tu doh, Pak. Bab itu, apak induak samang, ambo anak buah. Nan sadarajat jo apak lah cari minantu. Nan kaduo, barumah tanggo tu barek, Pak, biayanyo gadang, ambo ndak ado pitih. Jan lai untuak biaya rumah tanggo, untuak mahar se ndak ado pitih. Kato Nabi Su'aib, "Kamu mau ndak? Kalau kamu mau, semuanya ada solusi." Ah, solusinyo, Pak, engkau cicil mahar tu. Kalau dicicil kan jo pitih jo, Pak. Ha. Pitih tu nan tak ado je. Ha, tu pelajaran tu mah, Pak. Jadi kalau ado minantu Apak miskin, jan dimintaknyo mambayia mahar tu kontan. Boleh dicicil. Ya kan? Ini. Kalau ndak ado ka pancicil, ado jalan ciek lai, kecek Nabi Su'aib. Apo tu, Pak? An ta'jurani samaniya hijaj. Gubaloan kambiang ambo 8 tahun, cek. Pak, kalau ambo ka manikah, maharnyo nyo suruah di calon mintuo ko gubalo kambiang 8 tahun, ndak jadi nikah jo anak Pak, ndak enti, cek. Banyak padusi nan lain ka ambo cari, cek. Ya kan? Tapi Nabi Musa ko atinyo lah kanai. Amuahnyo. Nyo tambah lo dek Nabi Su'aib ko 2 tahun lai. "Fa in atmamta asyran," kalau amuah engkau 10 tahun, itu rancak bana, cek. Jadi 10 tahun gubalo kambiang. Bara ka sabanyo nabi-nabi tu, Pak. Ya kan? Jadi bermacam ujian Allah. Untuak jadi kayu gadang, yo tahanlah angin kancang. Untuak jadi rumpuik singkek, yo matilah tapijak. Ya kan? Nah. Lah manikah Nabi Musa, kemudian istrinyo hamil. "Pak, kini lah 15 tahun basiko. Mungkin Fir'aun lah lupo. Ambo pulang ka Mesir yo, Pak. Ambo perkenalkan istri ambo ka amak ambo, cek. Pulanglah, cek. Insya Allah engkau aman." "Buliah ambo bawo istri ko sakali, Pak?" "Buliah, Nak. Engkau kan lah punyo SIM. Bawolah oto tu," cek. Ya kan? Ai ko SIM ndak ado doh, ambo oto se, tu tatangkok aja. Ya kan? Lah dapek izin di mintuo, kan andaknyo pai lai. Nabi Musa ko baputa-puta se di kamar tamu tu. Baa mangko bitu? Ah, sababnyo ke, Pak? Pitih ndak ado. Baa ka pai. Ya kan? Nabi Su'aib ketawa melihat. Ketawa, langsung masuk biliak. Nyo kalua pitih sakaruang. Sakaruang tagak tu. Ya kan? "Iko apo ko, Yah?" "Ini gajimu selama bekerja di sini." "Ndak ado Ayah ambiak salai jo doh, Nak. Saya menguji kamu. Kamu ini calon rasul. Ternyata engkau sabar. Ndak salah saya mengambilmu untuk mantu." Masuak lo Nabi Su'aib ko ka dalam kamar ciek lai. Nyo bawo satangah karuang lai. "Ko a ko, Yah?" "Iko bonus kerajinan." "Ah, kini lai buliah ambo batanyo ciek, Pak? Ado ndak mintuo di Merangin ko nan saelok itu?" Awak ka pai marantau, nyo agiah pitih sakaruang. Ha. Kalau di mudiak, Pak, banyak mintuo ko, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau bansaik, setan nibilih je. Ah, barangkeklah Nabi Musa ko. Nyo bawo bininyo, bininyo ko lah ampia baranak. Lah sambok-sambok kakinyo ko. Alah agak saparo jalan tatampuah. Ah, kecek bininyo, "Bang, jauah kampuang abang mah, Bang. Malah malayan se lah ambo awak ka sinan, pulang awak baliak. Maju atau mundur samo jauahnyo lai, Diak. Di ambo ndak talok bajalan lai, Bang. Kalau kareh jo ati abang mambawo ambo, gendonglah ambo," cek. Kalau anak mintak gendong tu lah biaso mah, Pak. Ko bini hamil. Baralah ka bareknyo tu. Ya kan? Nah. Aco itu setianyo Nabi Musa ko ka istrinyo. "Pak, jadi apak ko indak nak ka digendong bini hamil, jan diariak-ariaknyo. Inyo hamil tu dek parangai apak tu mah." Ya kan? Ha, tu. Jan diariak-ariak. Ya kan? Diuruik-uruiknyo. Ya kan? A nan ka lamak dinyo ditanyo, a nan ka lamak di. Baitu kalau bini manganduang ko ndak diariak-ariak doh. Nabi Musa nyo gendong dari Madian sampai ka Mesir. Kalau ka pai tadi balari, kini manggendong bini. Sadang bagendong tu, nampak dinyo api di ateh bukik. "Bang, dingin ari, Bang. Ambiak api tu, Bang. Kito buek unggun badiang awak dulu," cek. Kaum muslimin, bapak dan ibu yang terhormat, ya kan? Pailah Nabi Musa, a keceknyo ka bininyo. Wa qala li ahlihi. Berkata dia kepada istri keluarganya itu, "Tataplah siko duduak yo, Diak. Ambo ambiak api tu ka ateh, mudah-mudahan kito bisa mambuek unggun. Atau saya dapat hidayah di sana." Berangkatlah Nabi Musa ke atas bukit. Ke atas bukit itu randah, perjuangan tu tinggi. Tinggi, Pak. Tibo di ateh bukik tu, tibo suaro. Qala ya Musa. Ya Musa, inni rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fakhla' na'laika, buka sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, engkau berada di tempat suci, ndak boleh sendal dibawa ke dalam. Fastami' lima yuha, dengarkanlah wahyu yang akan saya sampaikan. Innani anallah, sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana, ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis shalah li zikri, dirikanlah salat untuk mengingat saya. Nah, jadi Nabi Musa menerima wahyu pertama itu langsung perintahnya mengerjakan salat. Di ma? Di Bukik Tursina. Nabi Muhammad di ateh langik nan katujuah, di Sidratil Muntaha. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Begitu indahnya surat An-Najmi ini. Malaikat Jibril memperlihatkan wajahnya yang asli kali yang keduanya. Di mana? Ketika Mi'raj. Di mana? Di Sidratul Muntaha. Dikabarkan oleh Allah, di samping Sidratul Muntaha itu terletak sorga tempat tinggal. Artinya apa? Orang yang khusyuk salat, orang yang benar-benar menyembah Allah, ya kan? Maka dia bersimpuh menyembah Allah dengan khusyuk, ndak ada tempat baginya kecuali sorga yang di samping Sidratul. Jadi, urang bana-bana salat ndak ka masuak narako doh, Pak. Aco bayanganlah di kito, kalau awak ndak salat, sia nan ka manggantian? Kalau awak ndak salat, pabilo ka dapek masuak sarugo? Sebab ada hadis Nabi, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sorga. Itulah kaum muslimin, saripati awak mananam mujuang tabu malam kini. Mudah-mudahan untuak jamaah jadi pangka tabunyo. Untuak ambo nan mangecek baitu pulo. Tadi kito lah mandoa sudah salat Isya. Jan disuruah lo ambo mandoa baliak. Ya kan? Awak ka mulai mangaji tadi, ndak ado mambaco subhanallah, lansuang mandoa jo baso Arab, dicampua jo baso Indonesia. Nah, kalau ado nan salah ambo kecekan sajak ambo naiak tadi, Pak, ambo mohon maaf ka Pak Camat, ka Pak Lurah, ka pagawai adat, ka pagawai sarak. Karano ilimu ambo kurang, sikola tangguang. Mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, kalau ado salah manuruik apak a nan ambo kecekan, agiah maaf ambo yo, Pak. Jan disumpahi ambo ndak. Ambo ka dibawo urang mangaji ka Japang. Kalau apak sumpahi ambo tu, mati ambo capek. Ndak jadi ambo pai. Bu, buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.